Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 7 a neu 21 pan 27na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu'n bang hilh hiam cih leh, Topa, Topa aw, hong ci khempeuh ka kiangah hong tung kim lo ding hi. Vantunga om ka Pa deihna bangin a gamta mite bek vantung ki-ukna sungah lut ding hi, ci-in ah hilhcianna hong nei hi. Tuni-in ah i lunggulh in ah bang hiam, ni tawp ni ciangin ah Topa Jesu tawh vantungah tawntung nuntak nopsakna ngah khawm ding cih pen i lunggulh ahi hi. Khristian upna bulpi a ngimna pen tua, i ngimna pen tua ahi hi. Ahi zongin ah tua mun a i tun nadingin ah Topa ci-a i kam bek tawh i cih bek kithei tawh tangtung loin ah i gamtatna tawh i zuih ding a kisapna thu Topa Jesu'n hong hilh hi. Tua ahih manin i leitung nuntaknate zongah i deih i lunggulh thu pen nam tam mahmah a, khat le khat ki-it nading, kipumkhat nading, khantoh nading, peace, ငြိမ်းချမ်းခြင်း cih, တရားမျှတခြင်း cihte i lunggulh ahi hi. Pilna siamna zong kideih a kilunggulh hi. An le tui zong kideih in ah, kiduh in ah, tua bangin ah sum le pai zong kideih in ah lunggulh in na kisem ciat hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh bangci bangin, koici bangin sem leng ngah thei ding cih pen min zong kithei ciat hi. Ahi zongin ah a thei khempeuh in ngah loin ah a semte bekin ngah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah sepkhiatna a kisapna thu Topa Jesu'n ah eite hong theisak hi. Leitungah i nuntak nading zongah i ngah nop thupha a om ciangin ah i theih bek tawh kicing loin ah i sepkhiat ciang bekin ah kingah ahi hi cih hong theisak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kisap in ah innkuan khat sungah kipumkhatna, ki-it kilemna thupha hi. Thuman thutak a thukhenna thupha hi. I gam a dingin zong thuman thutak a thu hong khen ding, ki-ukna man democracy, federal democracy a kideih ahi hi. Innkuan sung a ding zong tua bangmah hi. I pawlpi a ding zong tua bangmah hi. Ei khat nguak i ngaihsutna mahmah zongah tua bangah i khantoh nading a kideih ahi hi. Tua manin hih i deih thute pen bangci bangin ngah ding cih zong tampi i thei hi. Ei Khristiante i zuih ding a bulpi in ah bang hiam? Pasian kammal Lai Siangthote sim ding, thei ding, tua khit ciangin ah nuntakpih ding cih ahi hi. Tua ahih manin ah hih i theih thute pen i nuntakpih ding haksa mahmah hi. I theih ding nangawn a haksa ahih kawmkal panin ah i theih ding a haksa sangin ah i zuih ding haksa zaw lai hi. Tua a haksa penpen zaw pen tuni-in ah i sepkhiat ding kisam hi. Tua ahih manin ah gam le lei ki-it kilemna a om nadingin ah, khantohna om nadingin bang sem i hiam, i innkuan sung ciat panin ah kingaihsun ni. I kipuahphatna ah i lungsim mahmah pan ngaihsun ni. Mi tampi i uk ding baih ta leh i lungsim khat nguak, ei le i ki-uk ding pen a baih lo penpen zong ahi hi. Tua ahih manin nambat khatna i lungsim i ngaihsutna kipuahpha ni. I ngaihsutna i kipuahphat ciangin ah, thuhoih thupha i ngaihsut ciangin ah i kampau teng hoih ding hi. I kampau teng hoih ciangin ah kilemna hong om ding hi. Tua kilemna a om ciangin ah lawptakin ah na kisem khawm thei ding a, tua lawptak a na i sepkhop ciangin ah khantohna hong om ding a, tua ah kithutuahna, nopsakna hong om ding hi. Tua ahih manin ah i kipuahphat ding zia, i lungsim ngaihsutna kipuahpha ding, gamtat kampauna kipuahpha ding, tua hi leh eite i a tawntunga i tun nading inn nuampi ahi vantung gam sungah gamtat hoih tawh a lut thei ding bek i hi hi. Tua ahih manin ah tuate pen i sepkhiat loin kingah lo hi. Tuni-in ah thu i nget bekbek zong tawh picing lo hi. Thungetna pen a kisam lo hi lo in ah kisam mahmah hi. Ahi zongin ah thu i nget i cih pen na hoih i sep zawh nadingin ah thu a kingen ahi hi. I sep zawh ciangciang i sep kei leh sem lopi in ah thu i ngetnget leh a mawkna ahi hi. Thu ngen i cih pen ei lam panin ah i hanciam zawhzah hanciam ding sem. Tua i hanciam khit ciangin ah sem ding, i sep khit ciang i hih zawh loh teng pen Pasian in hong hihsak ding, tua pen thungetna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa, Topa hong ci khempeuh, kam bek tawh a phatte khempeuh in ngah lo ding. Pasian deihna bang gamtate bekin nopsakna ngah ding, vantung ki-ukna sungah lut ding a cihte phawk in ah, eite in a deihte bek hi nawn lo, kam bek tawh a cite hi lo, a phatte bek hi nawn lo in ah, a zuite i hih zawh nang, tua i zuih ciang bekin ah zong kingah ding hi cih thu phawk in ah, i nuntakna, i gamtatna tawh hih Pasian deihnate i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua mah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. nakpi tak lungdam hi.